Jakob sin Traum. Der Jakob isch ganz alei vo Beerscheba ufbroche und hat sich uf de Weg gmacht uf Haran. Emal hat er uf eme freie Feld übernachtet. Als Kopfchüssi hat er en Stei gno. Das isch nüt grad bequem gsi, aber besser als nüt. Der Mond hat hell gschunne und Strücher ringsum sind ihm im Mondschii wie Gspengster vorcho. Der Jakob hat scho chli Angscht gha. Er hat bettet, dass Gott ihn beschützt in dieser Nacht. Dann isch er iigschlafe und er hat en wunderschöne Traum gha. Er hat von einer Leiter geträumt, wo von der Erde bis zum Himmel uegangen isch. Uf dieser Leiter sind ein Haufen Engel auf und ab gestiegen und zoberst isch Gott gestanden und hat gesagt: „Ich bin der Gott vom Abraham und vom Isaak. Das Land, wo du drauf liegst, will ich dir und deinen Kind geben. Ich tue dich beschützen und behüten, bis du wieder diheim bist. Ich habe etwas Grosses mit dir vor.“ Wo der Jakob verwachet isch, hat er den Stein, wo sein Kopfküssi gsi, aufgestellt und hat Öl drüber geleert. Jetzt isch das ein geweihter Stein gsi und der Ort ein heiliger Ort. Der Jakob hat gespürt, dass Gott ihm in dieser Nacht begegnet isch, und er hat versprochen, wieder dahin zurückzukommen, wenn er gut heimkäme. Und dann will er da ein Gotteshaus bauen.